Mister Roshan, jersey number 24, LYC B team captain, kadaina first kick. Kachuina kagulou kan the. Tau hei, jersey number 9, SYC C team captain kamei rui na. Tau hei wing ni swna, SYC C team khou kai dat puni the. Company chou mei guayna zauc e mak tuang the. LYC 1, SYC 1. 1-1 hei, kaguna bam the. LYC Mister Khang Pau, Khangmei. Kamei tau kai dat kan the. Katum, kagulou se. Samduak ta kamei tau, LYC 2, SYC 1. Tana bam the, tau second kick. Kamei ni swna, SYC team na tau dat ni. Company chou, jersey number 16. Over tau la twna. Aram Saturday Day Teacher from Assistant Pastor, Lungning Tei, sacrifice swna bam e. Ngam puni de, lung gay riu. Lungning hei ni tuang swlou riu. Bau de. Nang ta kani tabui pat puni cho, twmei predict sw ngam mak ge ni khou hei. Tau hei LYC B team, Mister Lanithui Gangmei, kamei tau dat puni the. Tau hei Mister Samson. Mister Samson, jersey number 17. Kamei hei number tw hei the. Bamni, bamni kazat, thi ka na. Mei the, tau bamni the. Mister Samson, post tau tau lou twna, goal hei bit kan mak khe. Tau sui de, tau sui de, hawai de. Winning hei mi de, Mister Samson. LYC B team khou na Mister Ta kum na mei ram ngam the. Ta mei gu the draw khe the. HYC C team dia jersey number 17, kapum.